Тӗп хуламӑрти Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Идзуми тата Посиделки ресторансем 5 ҫул тултарнине паллӑ турӗҫ. Вӗсене менелникпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӑшпиллӗн саламларӗ. Кил хуҫисем хӑнасем валли ятарлӑ уяв программи хатӗрленӗ. Кунта хӑна-вӗрлене яланах тарават. Ҫавӑнпа уява та вӗсем нумаййӑн пуҫтарӑннӑ. Ресторанта сӗтелсем нихӑҫан та пушӑ мар. Ара кунта час-часах меню ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑнасене яланах килӗшекен апатсем те пур. Тӗрлӗ тӗслӗ роллӑсем, сушисем, сакке. Кӗскен каласан, кунта хӗвел тухӑҫ енче пурӑнакансен апачӗпе тулли кӑмӑлпа сӑйлаҫҫӗ. Сӑмах май, Идзуми ресторан Шупашкарти хӗвел тухӑҫ енчи апатпа тӑрантаракан пӗрремӗш тӗпел. Ун хыҫҫӑн тин пирӗн хулара ытти сушисемпе роллӑпа хӑналакан кафесем уҫӑла пуҫларӗҫ. Посиделки ресторанта та питӗ пуян меню. Унсӑр пуҫне кунта ял пурнӑҫне тунсӑхланӑскерсем валли ҫӑтмах. Сӗтел-пукансене ятарласа йывӑҫран хатӗрленӗ. Йӗри-тавра ялти кил таврашӗ, кӑмакапа лаша урапи те пур. Хӑнана килнӗ ҫынсен кунта яланах кӑмӑлӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ресторансем ҫуралнӑ кунӗ пулнишӗн те савӑнаҫҫӗ. Уяв каҫӗнче сумлӑ артистсем «Река времени» ушкӑнӗ хӑйсен пултарулӑхӗпе хӑнасен кӑмӑлӗсене ҫӗклерӗҫ. Мероприятине йӗркелекенсем пурин валли кӗтмен парнесем хатӗрленӗ. Вӗсенчен пӗри – наци телекуравӗн ӗҫченӗсем «Река времени» ушкӑнпа пӗрле пӗр хатӗрленмесӗр юрӑ юрлани. Пирӗн монтаж тӑвакан режиссер Глеб Бритвин ҫак япалана тивӗҫлӗн пурнӑҫларӗ. Вӑл юрлани килӗшнӗрен хӑнасем вырӑнсенчен тӑрсах ташша ячӗҫ. Вот новый поворот, и мотор ревет, что он нам несет, пропасть или взлет. Сцена ҫинчен уяв каҫӗнче сахал мар ырӑ сӑнӳсем, илемлӗ юрӑсем шӑранчӗҫ. Эпир вара чӑвашсем. Идзуми тата Посиделки ресторансене чӑвашлах саламларӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лейкимова, Андрей Спиридонов.